Ouspen 11.000 soner a Gunther e Breiz, dan e betor. A lo deus an dud, a sonj dezo ez eus bet bagadou a sonerien binioù braz a viskoaz barvro. Pez ne ket gwir. E tri war-kant pemzek a pe varugen var a lavarer e vefe bet kaset e Breiz a henta binioù braz, ur Great Highland Bagpipe, digaset eus broskours, gant Charles Argovik, ur barz askrivagner brudet eus Lanurn, ezel eus Akademiez Brochal. Ganta, e veze sonet barstrolad les chantres du Trégor. E nante kant daoa tregon, e voe savet ken vroriez ar vignoerien e Paris gant un dek soner bennak. Strolad ze, e veze klevet bombard, bagpipe a taboulin, hag e oa kavet ive polig monjarret a dorigar voyer. E nante kant un an a daougent, e oa be pedet sonerien eus broskos da zont e montroulez. A bamet oa chomet ar vretonet diraze, kemen a lor oa eno pa oan o senias troll. Hag ar vretonet a bet neuze da glas kober kemendal e Breiz. E naute kantri a daougen e voe savet bodadek ar zonerion BAS, a taougant polik monjarret a dorig ar voyer. Goud ar Breizel e voe savet e karaez ar bagad kenta kevren paotred an en touarn. Savet just ur poen ma zae ar zoner ez engounel da gol, pa oa poen braz dastum tonioù ar vro a seni an ezo n'en doar e nevez. Ur saprek laouz tre, hag un taol kêr, pa vel er penaos ez eus bagadou e pepler bar vro. A kantad ou a viliad ou a dut, da gelaou an ezo.